Wolaytta asay, inttena ta anjjanawu hachchi hagan beettaas. Tasaase heezzaappe biidi ichchashaa gakkanawu Wolaytta Sooddo katamaa giddon diya istteedemiyan giigida konferanssiyan agalaggalanawu taanne tanaara diya imattay Sooddo katamaa geliyode intte mookki ekkido ekoy hagaa keena gaanawu danddayettenna. Yelagay cimay ogiya kiyidi hashshu saro yaasa giidi intte mokkido mohay xalahiya yiilloyiyagaa. Tuma intte kasekka gita, ha''ikka gita, sinttawukka intte gita. Intteegawukka intte gita, harawukka intte gita. Xoossay inttena anjjo. Ayyissiyageeta ayyissana, bonchchiyageeta bonchchana, ekkidaageeta ekkana. Godaa anjjoy inttiyo gido. Ta inttena anjjanawu hachchi hagan beettaas. Zinokka kiyada miidiyan anjjana koyaashin injjetibeenna. Zino Saynno agelgilootiyappe simmiiddi ogiyan gam''ida imattaarakka keehi daafurssiis. Intte eriyogaatton agelgilootiyan gam''oogee. Hachchi kiyada inttena anjjanawu kiyaas. Kawuwa oosuwa oottiyageeti, dumma dumma sohuwan de'iyageeti Xoossaa qaalaa shaakkanawu Wolaytta Sooddo katamaa gelida imattaayyo zin''iyo hiittaappe doommidi hooteeliya gelidi qumaa maanawu qaaxxiyosan asaa aybikka bochchenna mala, asaa sarotay naagettana mala Xoossaappe garssaara intte bessido tigaatiyayyo, intte bessido gita bonchchuwayyo Goday inttena anjjo. Kawuwa oosuwa oottiyageeti, tsaxitaa bonchchissiyageeti ubbay Xoossay inttiyo adussa layttaa gujjo. Gitatite ubbatookka. Woosa keettaa kaalettiyageeti, yelagati, woxaateti ubbay intte bessido bonchchuwayyo, intte bessido siiquwayyo Goday keehi inttena anjjo. Ta hagaa keena gaanawu danddayikke. Laa intte ayba lo''eetii! Laa ayba injjeteetii! Laa ayba intte gita asee! Xoossay inttena gujji gujji anjjo. Taakka intte na'ay inttena ayyissana. Intte ayyissoogaatton biyoosay anjjetto, kiyoosay geliyoosay inttiyo anjjetto. Wolaytta gidida asa ubbaa he sohuwan beettidi gita bonchchuwa nuuyyo bessaageeta ubbaa anjjanaas yaas. Anjjettite. Konferanssee saruwan wuriis. Itoophiyaa giddon, Itoophiyaappe kareera de'iyaageeti ubbay hagaa qaalaa siyiyaageeti, Sooddo konferanssee saro wurana mala woossaageeti inttena keehi galatays. Godaa maaduwaappe doommaagan saro wuriis. Xalahiyaa shukkana gaada awaajjaas, googaattonkka xalahee shukettiis. Xalahee halchchido halchcho ubbay laalettiis. Xoossaa qaalay odettiis. Asay mazamuriyaa yexxidi, garssan diya azzanuwaa dogidi, Xoossaa qaalaa siyidi, ufayttidi ba soo geliis. 214 asay Godaa ammaniis. Hagaappe gitabi harabi aybee? Wonggeliyaassi waanna kuushshay hagaa. Istteedemee asaa danddayibeenna, berggix giziyaa aattidi poo'issidi yiida asay giddo gelanawu danddayibeenna, asaa sohoy danddayibeennaagaa be'anawu danddayaas. Qaxxaliya wodiyan Xoossay giikko pundduniyan giigissana, hegee attenna. Asay keehi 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 intte Wolaytta asay Xoossaa saamettiyoogaa be'aas. Nuna keehi gita bonchchuwankka ekko gishshawu zaara zaarada anjjays. Godan anjjettite. Keehi galatays.